Wah, ngringkes gati kanang catur sanak makabékan. Wah, ngringkes yatu gati kanang dasa aksara. Yatu matangian matemaga ongkara gati murti. Anu aluma kaning tuntunging pusakané. Dadia! Dadia! Watian kaluro karo yano kawisayan sira ulun. Kéto paklayut. Wéh, sisian. Watian katon dekapiru. Umiper putri. Watian tan sida telakatung sira ratu. Watian menawa ana wong wani-wani mrikna usulan sira walunata. Walajah. Yayan Tugu Gita Pradnyan, Yayan Tugu Gita Prawira. Wah, enak cepeduran napak siti mara wonten ing. Duat, duat, duat. Yén saja wanén, ayo turun. Ontek, ontek, Yayan iki wikraman sira walunata. Wéh, kéné lah sisiané. Sisiané bo ada berubah, ada sing. Lekas tengo, sing tengo. Ada pakaian adat tengo, ada waéng tengo. Aja ngeliak tengo-tengo. Wah! Wah, nelik matané, Ci. Ya, lulu karo ya tukang. Aéng, sajane aéng né. Duh, yanya tiki kanang manusa, wani alami-alami sira lunata. Né ada manusa bani teka mai nantangin waké walunata. Ri sampun lumiatu, yana tan sing salah itu. Yaya tiki maka aling-aling kediri kok kita. Mabener. Wéh, adiang kawan kita palaktu ing kéné, ri kawan lagi, kalau kau kawan sira waluna. Iya. Waluna. Waluna ting dira. Sudat ing ulun natan makuéh moyang. Iwalun jani waké sing liu nyé ngomong. Ing ulun prabda mengkéné. Ada waké teka mai. Ana lén. Piparaya Amarajaya begitu. Mula sing ada lén nyata mula anak. Ngamatiang. Bilih-bilih anempal ya tukang mas takada. Dinatur tegap sira nara nata mula dari kali. Mula kenyepek megateng ane madan sepeda ini ukur. Mapan agung dosane. Mapan gedé dosane waé. Ayo kaya walah gitu. Nerang-nerang jagat angarista wang tanpa dosa begitu. Ngaé, madan penyiar bumi mati anané sing ngelap-elai. Ada apa? Kéngkén. Wes karana kuda. Yan tuning mangkana ikanang putun tu. Ya. Enak mangké temungaken kanang kawiyatnyanan. Wah. El. Ya. Ini mulu di bakal lali. Wah. Coba kena kawisayan bagi. Wah, yang sama kalian. Cak pada tuh musim ade. Ya, coba kembali, Cok. Sekarang. Iya. Waduh! Wong kodiang paran ketika kaplai. Ya. Ya. Uling kita bangun sawiji. Wanu muat, loro, sedi, 15 begitu. Acan begitu. Natan ngudi dening pati, natan tresna jiwa keseluruhan. Mapan yata sampun rumasa. Bibi, mani, sudah parikanan cenah. Ulih sira walung ati. Wipraya, wong lan sukunang Betari. Matansah pusira. Aniwakan sira Sang Hyang Brahma. Umadagaken aku Sang Hyang Catur Winata. Sang Hyang Panca Mahabuta, Asta Buta, Asta Pada Mahabuta. Sang Catur Sanak Preta. Sang Hyang Wamena. Brahma Wisnu Iswara. Ikurane jaga sari raja dengan sukmarikan. Ira Sang Catur Sanak. Wangapati Prajapati Banaspati Banaspati Raja. Selapir, melahir, kemudian. Imalipa, imalipi, oki samandanu, inasuk. Oh, simang, simang, simang. Pamulih kalian sama ning ngalih. Wong tiang kabinawa, yatur panikanang wong. Apa kecil? Diparayan dulu, animang nimang, hanya kena. Kuncian ngulangun makawarnani kanang wong. Yata, makapadaksinan lawan Hyang Hyang Sumaguat. Uli sampun yang wasa suci laksana, pangerang sapunang pitari. Mangke putraya dalam roh parkanang kayangan. Putraya mangke sesiriang subang. Pada lumaksana pasir. Mapan sampun karuna karo yata kramane. Wonten angawit katerikanan. Akasa kenerang rem-rem kenerang akasa. Pertiwi kenerang kenerang lupa di kampus ini. Samudra kenerang kocak di samudra kemamang kanan. Parwa Déwata kadang nengok-nengok.